Jembatan PMA putus, angin kencang, pelabuhan. Jembatan Pelabuhan Internasional Kijing putus. Proyek triliunan Pelabuhan Kijing jebol dan ambruk, diterjang ombak dan angin Kenfang. Simak videonya kali ini. Sebelumnya jangan lupa klik tombol like dan tulis komentar ya sobat. Jembatan PMA putus, angin kencang, pelabuhan putus. Tresle Pelabuhan Kijing Sungai Kunyit Mempawah ambruk Rabu, tanggal 14 Juli tahun 2021, sekira pukul 2 WIB dini hari. Tresle atau jalan jembatan yang menghubungkan dermaga menuju laut di Pelabuhan Internasional Kijing di Kecamatan Sungai Kunyit, Kabupaten Mempawah, jebol dan ambruk karena diterjang ombak ganas, dengan disertai hujan dan angin kencang satu hari. Sementara itu dari rekaman video amatir yang beredar di media sosial tampak para pekerja yang terjebak meminta dikirim bantuan untuk segera dilakukan evakuasi. Dalam video amatir terlihat puluhan truk trailer yang sedang melakukan aktivitas bongkar muat terjebak di atas dermaga Pelabuhan Kijing. Sekarang kita menunggu tim SAR datang jemput. Proyek Strategis Nasional (PSN) yang dikerjakan oleh PT Wijaya Karya (WIKA) dengan total anggaran sebesar 14 triliun rupiah itu nyaris rampung dan akan segera diresmikan. Namun nahas, hantaman ombak yang sangat keras pada Rabu dini hari menyebabkan Port Manager Area (PMA) yang menghubungkan Tresle dengan dermaga putus. Informasi yang diterima RRI, ada dua bagian tresle yang terputus yaitu di bagian tengah akibat hantaman tongkang yang terbawa arus gelombang, dan di bagian ujung dermaga akibat terhempas ombak. Jangan lupa klik like video ini dan subscribe untuk mendapatkan berita atau informasi terbaru dalam channel ini. Jembatan Pelabuhan Internasional Kijing putus.